tu parsauran. Uriana hinokop ni tuhatta di bagasan unduk dot serep ni roha naing pa ihut yotota barita panaonon ni Tuhan Yesus adorang sogatung dope ibana di hau parsilangi hobar tu panendangion ni Evangelium Markus. Di pertangyangan pasion di bagasan tuluarion naing gorga tu bagasan rohata ina hasid dohot ina bernit na tinaon ni tuhatai. Nungahu parade rohaku payu tihut barita panaonon ni tuhaki anggia lam huatusi pambahenan ni tuhaki dingolupon. Bidang pelaut lobi ubidang do holongna, bagas pelaut lobi umbagas holongna, tibo pelangit lobi tumibo asini rohani debata. Atong tatadama sitobus nasa dosata, asa unang marisuang pakokop nai. Puji maibana ale tondiku, tung unang halupahon dengan nibasana. Atong tarahon maroha dohot pikirata payutiut na masa adorang sotar pajal Yesus di hau silangi. Tapasiding maaka pikiran na boy mabayan dao rohata payutiut siak nibagi na masa tu Yesus. Asa anggiat lam holong rohata tu ibana naung hungok umok kopita. Marede mahita sen buku ede nomor 83. Mari kami undang untuk bangkit berdiri. Mari tete guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi perbadian na tumo palangit do tano. Amin. Nagabe pangoloido Kristus paima mate, pola tung mate tarsilang. Di dia aksa sorok mi ale hamatean,
di dia pangonmu ale banuatoru. Sai unang mandau-dau yang goho ale Jahoba parsigatungaku. Hapogani ma mangurupi au. Merus dogogo kusongon ngar-ngar, jala lohot do dilaku di langit-langit di pamangaku, jala tu orbuk ni namate di papodo poau. Ale debataku, buasa tung tadi kononmu au, unang mandau-dau hosian au. Ai donok nama parmaraan, ai so adong si partupak, haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan Yesus, namate tarsilang doho umokop hami alak pardosa. Ala ni holong ni roham nagodangi di hami. Ajari mahami paingotingoto, na tergantung di hau na pinarsilang humokop hami. Ai hodo haporusan nami, marodo porrimas ni debata, dohot panoruyon ni patik, dohot panosolion ni roha. Sai sesa jala urati madosa sian rohanami marhite-hite tondim na badiai. Jala pargogoi mahami maralohon roha sibuk dot isap-isap dot sakap-sakap ni rohanami lau mangyutoko. Na mangolu jalana manggom-gomi rap dohot amai dohot tod di perbadia ro di salening-leleng na. Amin. Marede mahita sian buku ede nomor 76. Nama sakap ni rohaku di sandopor diriyo dan kagamon nasolas rohaku molo jupang awino angasa ingodoni rohaku nabi nani Yesus lutoniku ujubi norsanai salud nadosaki ikon saibana ingodoku ujuna terpajari Tuhan binar silang ingat Tuhan sai mabar mudar nahi ayu mongkop audita uasna asalot amuse upana ai dikatap doawon dipandok nanungasu. Hari raya nama tat dosa. Alai 2 hari nari nama ujui, asa dapot pesta Paskah hama masa ni roti nasopi nolongan. Jadi dilului akasi tuani malim dot akasi boto surat, akal manakup jalama Musa Yesus. Alai di dok nasidama, unang ma dipestai, sotung gutur natoropi. Alai hamu akadongan, mulu marari raya ugamo, da ikon makaholongi Jahoba debata manian, da ikon makolongi dongan jolma manian, alai balik do pangalahoni akamalim doho si boto surat. Naing mangulahon jala manguluhon hari raya pesta Paskah do nasida, HP saya dipikiri do dalan lau manakuk jala Musa Yesus. Jok do jupakta si songonon di parnguluatta siapari. Alai anggohita taingot ma akadongan. Naneng makaholongi Jahoba debata do dongan jolma do umbaen namarai raya hita. Napogus gabe sidalian lao pamora diri.
Jadi uju di Betania ibana, di bagas ni si Simon, nahulito na jolo, di nahudul ibana laumangan, roh masada perempuan membuan galas na marisi miak harum na arga. Naso marsapur, dibolai magalasi, jala diusehon mamiaki tu si majujung ni Yesus. Alai adong mana mangmungut sama nasida, magubunai miyaki di bahen. Au ginadis nian miyaki, lobi 300 rupiah nabogos, jadi dimuruhi ma ibana. Allah ini na Yesus do, pasobuhamu ma ibana, buasa arsahonmu na ibana, na uli do na binain na itu hau. Ay toktong do adong na pogos di tonga-tonga muna. Jala asal maolo hamu, tarpatong kamu do na denggan tunasida. Alay anggo au, dang manoktong di hamuna. Itap na tarbaisa do na niula nai. Na manjaloani do ibana mamihai pamataku songon di nama nanom. Si tutu do hatakon tuhamu, manang di dia dilihat portibion di jami tahun muse barita na ulion, atau honon na do nang binain nai gabe baritana. Hale Tuhan, toktong mapaingot hami laho mangurupi akadongan na pugos, na sopot somarama somarina, nang akana marsita onon, sian ias dohot burusuni rohanami. Marede mahita sian buka ede nomor 407. Panonoti masilang ni Tuhatai, nama morsan sude dosami. Sai tingkakon sude azak ni rohami, pasesahon sude dosami. Sojo berengi panonoti masilang ni Tuhatai, ngolumi ngoluki siani. Dongan sapanganan naman jeheon guruna. Dungilau masada sian na sia 12 si Judas Iskariot, manopot akasituani malim, asa di jeheon ibana tunasida, umbegei tarhilas marohana sida. Jadi di perbaga-baga ma leonon nasida hepeng tu ibana. Gabi dilului rohana ma tiki halehetan na lau pasaton ibana. Jadi di hari perjolo ni pesta Paskah, dinasomal dipotong biru-biru paskai, Roma hataniak kasisiani tu ibana. Tu dia mahami lau paturehon panganon paskai di pangido roham. Jadi disuruh ibana ma sisiana 2 halak, di dogma tunasida. Lau mahamu tuhutai, pajupang mahamu disidot sada halak nama ngusung aek sahudon. Ibana mah yutok kamu. Jadi dok hamu ma tu napuna jabu nabi nongotan nai, tona ni guru itu ho, di dia do bilut inganan, asa disihu pangak kami paskai rabdoho sisiaki. Jadi patuduhonon nama tu hamu bilut pargijang sada, na labas na tipak hinembang disima paturehamu dihita. Borhat masisian nai dibongoti mahutai, jadi jupang nasida matutu songon nani dok nai gabe dipature ma paskai. Asa dung bot ari Roma ibana rabdohot na 12. Dungi hudul manasida mangan gabe di dok Yesus ma. Natutu do hatakot tuhamu. Sada siak kamon narap mangan do tau pasahaton au. Gabe marsak marohana sida jala sada-sada manasida madok tu ibana. Datu ngawi. Alai ninna ibana do mangalusi nasida. Sada siak kamu na 12 on narap dohot au manor nopon tubagasan parikauan. Tong donian ujung nianak ni jolmai songon natar surat tian. Alai marjea do halak nagabe parhitian pasahaton anak ni jolmai. Tagonan unang tubuh ibana.
Jadi namangani nasida dihidat Yesus maroti di pasu-pasu ma di ponggoli jala di parleon matu nasida uhud ma didok jalo hamuma dagiku doon. Dungi di hadit ma panginuman didok ma mauleate di lehon matu nasida gabe saluhut do nasida manginum siani. Laos didok matu nasida mudar hudoon mudar parpadanani nani useo numokop torop halak. Na tutudo hatakot tuhamu. Na sotu pabe inumoku olat nion sian parbue ni au angguri sahat rodi arisogut. Disima inumoku na ibaru di harajaon ni debata. Jadi dung di edeon nasida ede puji-pujiani porhat manasida tudolok jetun. Ale Tuhan Yesus pargugoi mahami asa unang olo hami majehoko saleleng ngulu nami mananga hape masa di nguluon padau manang sian hami roha dohot pangalaho nama jeheo dongan sapanganan nami pardijabu natoras anak haanggi iboto ale-ale nang sisolho nami. Marade mahita sen buka ede nomor 210 sada. Yesus di parmahan au biru nado Yesus ko di horohaku sayut lonoku ho sayut lonoku ho sayut lonoku ho Yesus o di horohaku sayut lonoku ho. Asini rohani Tuhan Yesus Kristus, dohot holong ni rohani di bata ama, dohot parsaran itu di perbadia ma, nama ngaramoti hamu saluhuna. Amin. Hatani di bata dihita naga berenungan di pertangyang pasion perjolo sadarion, di enet sian Evangelium Matius pidu 26 ayat 30 songon ayat harian natar surat di almanak ni Huria HKBP Matius 26 ayat 30 songon maridok. Jadi di dogma tunasida macai marsak situtudo rohaku hira namate do dison mahamu dungo rap dohot au. Dalam bahasa Indonesia dikatakan, lalu katanya kepada mereka, hatiku sangat sedih seperti mau mati rasanya. Tinggallah di sini dan berjaga-jagalah dengan aku. Demikian firman Tuhan. Selamat malam Bapak Ibu, Saudara-saudara yang terkasih dalam Kristus Yesus, yang beribadah di gereja ini dan juga yang beribadah di rumah mengikuti ibadah Pasion. Setiap ibadah Pasion kita diingatkan jalan penderitaan atau Via Dolorosa yang dilalui Yesus, dan salah satu tempat yang dia lalui adalah Taman Getsemane. Dan di sana dia berdoa akan pergumulan, akan beban yang harus ditanggung oleh Yesus, yaitu memikul dosa dunia. Firman Tuhan hari ini sesungguhnya juga mengingatkan kita dan memberikan pelajaran yang berharga bagi kita tentang makna dari persahabatan, makna nilai ni pardonganon, paralealeon. Tawoto do Yesus dohot akasisianna maraleale. Bukan hanya sebatas hubungan antara guru dengan murid, alai hubungan ni namaraleale. Moledok namaraleale saparti naonon sapakilalaan.
sependeritaan. Jala para leon diuji, uju ale-alenai menghadapi pergumulan persoalan hidup. Mulai dok Tuhan Yesus macai marsaksi tutu doro haku hirana mate dok. Hatiku sangat sedih. Hatiku sangat sedih. Bapak Ibu, kesedihan yang amat sangat berat bisa membuat seperti mati. Mati perasaan, ya, mati pengharapan karena beban yang amat sangat berat. Tentu beraneka ragam kesedihan, arsak, nabui mabain, mate pakilalata, mate pakirimota, beragam. Jala molong di bagas poronginon ruas nihuria, nama cemar sakti situ tu, jala naduk situ tu paru kilona, turpuk saboronginope, paingotor kita, dia kana marsak, dia kana marsitonon, rikot dodongan, rikot ale-ale, dison mahamu rap dohot au, dungo mahamu. Yesus membutuhkan dukungan dari sahabat sian ale-alena. Nangpe ipardalanan ni tikian non tang boy dungo ale-alenai ate tang boy hot ya tang boy rap ay dung rosol daru kabur bedo kan nanaing donon iturpukon nilai nama cerga si botot tamanginang rikot do kehadiran ni ale-ale, kehadiran ni dongan, tu dongan nana marsak. Manangi sehita sonna taboto dongat tamarsak, marukil marsitaunon, molo dirajumi hodo manginang ale-alemi, dongani, rap dohot ibana. Ai fungsi peran ni ale-ale uju marsitaunon ale-alena ima, mangalehon hagogon, mangalehos semangat, mangalehon pakirimun pengharapan yang selalu hidup. Asonang gawe las mate. Salinai bagi mereka yang berbeban berat, mereka membutuhkan teman. Memang secara teologi Bapak Ibu, Yesus Kristus do ale-alet tanda sumurung, naso olo manadikko kita, manang sadia borat peta hostaunota. Alai songon halak Kristek kita, songo siutok Kristus kita, diajari do hita, ileo Yesus do teladat do hita, asa hita pe, asa setia marale-ale. Aina jut ima, moloro parukilon, moloro sitaunon, moloro pangujunan, di sasa halak, akka ale-ale nama dau. Isi susah, tangong naolo zonok alayang go halak Kristen molo susa amanginang ale-alem ilabung naho tukoli haporseonna tukoli pakirimonna tukoli holong ni rohana tutu hatta Yesus nang tokkana humaliang. Nilai ini para ale-aleon diuji ketika nilai persahabatan diuji ketika sahabat kita mengalami tekanan yang amat sangat hebat. Jangan kita ulangi kesalahan murid-murid yang kabur ketika sahabatnya menghadapi tekanan yang berat. Jangan. Jika memang kita seorang sahabat, ingatlah Bapak Ibu, engkau sangat dibutuhkan oleh sahabatmu yang menderita. Songonido nang pernguluan di huria, na marale-ale do hita manginang, na marhamarangi, na bersaudara, molo marsitaonon anggita, molo marsitaonon hahatta anggita ibotota, tenggan hita rap bersama mereka. Hatan itu hatta madok, rap tangis mahamu rap dohot akadongan, natangis marlas ni roha mamurap dohot dongan na marlas ni roha.
paraleon, persahabatan, bukan hanya pada sukacita, tetapi juga pada saat tekanan dalam kehidupan. Amin. Kita bersatu dalam doa. Mau lihat ale Yesus Kristus, hodo ale-ale nami na sumurung. Di idaho, torop akadongan nami na marsitaonon nuaing. Ala niaka persahiton. Ala niaka kesusahan ekonomi. Ala niaka tekanan-tekanan kehidupan dan beban pekerjaan. Molo huboto hami takas. Dongan nami, si solhok nami, ali-ali nami marsitahonon. Ajari hami, jala pakai hami Tuhan gabe anakmu mendampingi mangalehon kekuatan tunasida. Mangalehon hagugun, tumangyakon, jala pasahaton hatam nabadiai. Dohot puji-pujian mangapuli rohana sida. Unang gabe mate, haporsiaon nang pakilalan nasida. Tuhan di bagas peronginon molo adong ruas ni huriam na marsitaonon i hubak kami. Tutanganmu. Palubang arasak ni rohana sida. Palubang jala palua nasida sian kesedihan nasida Tuhan. Pahit tok-tok kami. Arahot tok-tok kami. Manugihon akadongan nami. Manatap tuhau pinor silang aido haluaon. Ido las ni rohan nami. Atog Tuhan. Pasat tami diri nami. Pakai gabe anak komu na toktong. Mabuan apul-apul tusaluhut akka namarsak. Marhite Kristus Yesus. Martangnya kami itu rupamu nabadiai. Amin. Mared dehita uhut papungu pelean. Masainal diaka partikia sinondang ni silang hati sian hati uron namar sinondan kolong nana sohalo boani sudinama sadomar pakirimon tusondang ni asini rohai songon parlu kana makaluguhon arbisar ni mata ni hari Jom kita mengidore dua. silangmu Kristus tandani holongmu pahisarko di nama gobuhi mangalono konsa sude dosaku mabar tulang asini rohami nang tubuh hami gabe nahi baru nani urasan sian dosai alamu darmonali usehonmu di Golgata di hama matemi Tatang yakoma peliata. Ale debata amana mina di banua gijang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon nadenggan doho nasa libasa na mauliutus. Upasahat tami masian nani lehom mitu hami pelean nami tuho. Sejalo megabe uap na khusus di julum. Pasu-pasu majalah ramoti asahu parhasiak kami peleanon. Patibulhon harajomu di tonga-tongani huriam doho di portibion.
Buhai marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami gudang nisi leho-leho mi Tuhami. Asalam girgir hami madok moleate Tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin rak madok mahitatangyang hato patay. Ale amanami na di banwa gijang, sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajomu, sai saut maloma neroham. Di benua tongon songon na di benua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami songon panesa nami. Di dosa nidongan namar dosa Tuhami. Una kami tugio tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Ayhona punah harajaon. Dohot hagukun. Rodi hasangapun saliling-lilingna. Amin. Didongani asini rohani Tuhan Yesus Kristus. Dohot holong ni rohani di bata ama. Dohot parsaran itu di perbadia maha musa luhutna. Amin. Amin. Shalom, salam sehat.